Abati Dinas Basing, mynachlog o'r 18fed ganrif, y maes glas Tryffynon Gogledd Cymru. Pod yw hwn, un o'r mynachod oedd yn byw yma bryd hynny. Efallai y gall Pod sôn wrthyn ni am fywyd y mynachod oedd yn byw yma. O, ia, ro'n i wedi anghofio. Mae Pod wedi gwneud adduned mydandod, felly dydy o ddim yn cael siarad. Wel, efallai y cawn ni fynd ar daith gyda ti. Gwych, achos mae Pod yn mynd ar Bererindod. Wyt Pod, mi wyt ti? A nid dim ond teithio trwy'r wlad fyddi di'n teithio trwy amser hefyd. Achos hoffen ni wybod, ydy pobl yn mynd ar Bererindodau heddiw, ac os ydyn nhw, ai am yr un rhesymau ag y bydde ti'n mynd. Cofio bacio pethau ar gyfer y dyfodol, Pod. Wyt ti'n barod i deithio trwy amser, Pod? Dy dasg, os wyt ti'n fodlon, yw canfod gymaint o resymau ag y gallu di dros fynd ar Bererindodau yn y dyfodol. Y bai gennym ni lawer o arian i wneud y ffilm, fydda yna effeithiau arbennig trawiadol yma. Oce. Wel, Pod, mae'n bryd mynd ar daith i'r dyfodol. Yng nghyfnod Pod, dim ond am resymau crefyddol oedd pobl yn mynd ar Bererindodau. Heddiw, mae Pod yn mynd i ddilyn llwybr Taith Pererin Gogledd Cymru. Gadewch i ni weld beth sydd wedi newid ers cyfnod Pod. Y man aros cyntaf ar Bererindod Pod yw Fynos Santes Gwemfrewi yn Rhef Farchnad Tryffynon. Bu Cristnogion yn dod yma ar Bererindod ers y flwyddyn tu 1660. Yn ôl y chwedl, torwyd pen Santes Gwemfrewi i ffwrdd yma ac mae'r ffynon yn un o 7 rhyfeddod Cymru. Yng nghyfnod Pod, byddai Pererinion yn ymdrochi yn nŵr y ffynon gan gredu bod ganddo bwerau iachau. Mae hynny'n dal i ddigwydd heddiw. Aros, beth ti'n neud? Alli di ddim mynd i'r dŵr a flamingo bawr pinc? Dangos dipyn o barch. Mae llwybr y Bererindod yn pasio llawer o symbolau crefyddol hanesyddol, ac mae Pererinion heddiw yn ymweld â rhain, fel croes chwitffordd, croes garreg Cristnogol gynnar sydd â chysylltiadau a lleoedd mor bell a Cumbria. Edrychwch, mae Pod wedi cyrraedd Cadeirlan Llanelwy. Mae'n mynd i gael syndod. Yng nghyfnod Pod, adfail oedd y Gadeirlan wedi llosgi'n ilw a bu defaid a gwartheg yn byw yno am flynyddoedd. Mae'n hollol wahanol erbyn hyn. Diolch i Bererinion, llwyd wedi ail-adeiladu'r Gadeirlan. Byddai Pererinion yn cyfrannu arian neu'n rhoi elusen i helpu ail-adeiladu'r eglwys gadeiriol. Dwi'n meddwl y cytuni di ei fod yn werth y drafferth Pod. Heddiw mae pobl yn dal i ddod yma i wasanaethau ac i weddïo. Gwelli ti ddal arno am y tro a'i gadw'n ddiogel, efallai y gweli di hi eto. Byddai Pererinion yng nghyfnod Pod yn prynu cofroddion fel bathodynau Pererinion. Be fydd Pod yn ei ddewis? Ddylen ni fod yn gwybod. Crys T a spectols haul gwirion. Dyma hen eglwys Llangelynin, eglwys o'r 18fed ganrif uwchlaw Dyffryn Conwy. Cafodd yr eglwys a'r ffynon ei henwi ar ôl Sant Celynin. Roedd cred bod dŵr y ffynon yn iachau plant.
roedd yr elor bren sydd ar y wal yn cael ei ddefnyddio gan ddynion i gario eirch dros y bryniau i gynhybryngau. A dyna pod y Pererin wedi cyrraedd Cadeirian Bangor. Mae llawer yn credu mae Cadeirian Bangor yw'r hynaf yng Nghymru. Cafodd ei sefydlu yn 546 ar ôl ei deinio, a oedd wedi sefydlu'r eglwys ar y safle gael y gysegri'n esgob. Daeth enw'r safle o'r ffens blethwaith o'i gwmpas, sef Bangor. Mae'r Pererinion hyn yn ymweld â'r Gadeirian i ddysgu am ei threftadaeth. Maen nhw'n tynnu lluniau. Mae'n edrych fel bod pod yn dysgu sut i dynnu hun lun. Gan amlaf, roedd pererindod yn cymryd dros bythefnos, felly bydd yn rhaid i pod ddod i arfer a byw yn yr awyr agored. O diar, cofio am y tywydd yn y Gogledd pod. Dyma eglwys Bein o Sant, lle pwysig i Pererinion ymweld ag ef yng nghyfnod pod. Eglwys Bein o Sant sydd ar y chwith a'r capel ar y dde. Mae'r eglwys wedi chysegru i Bein o Sant, cenhadwr ac ewythyr i Santes Gwenffrewi, yr un y mae ffynon Tryffynon wedi ei henwi ar ei hôl. O diar. Mae Pererinion heddiw'n mynd ar daith i gyfarfod a sgwrsio â Phererinion eraill hefyd. Dyma pod yn cyfarfod â Phererinion eraill sy'n ymweld â ffynon Bein o Sant. O diar, beryg bod angen cawod ar pod ar ôl ei holl deithiau, felly maen nhw'n cyflwyno rhywbeth newydd, di-arogydd. Dyma stop arall, dipyn o ffordd ar hyd y glannau. Eglwys Bein o Sant eto. Yn y 6eg ganrif, roedd hwn yn lle i beino gael heddwch a llonydd ar ôl bod yn brysur yn cynhadu. Ynys ymlaen, bu'n llety i Pererinion oedd yn teithio i Ynys Enlli. Heddiw, mae llawer o bobl yn dal i ddod yma i gael heddwch a llon. Pod, be ti'n neud? Na, wir. Ti'n niwsans. Rho'r gorau iddi. Wyt ti wedi gorffen, pod? Dyma rhywun sydd ar y llwybr y Pererinion am reswm arall gwahanol. Mae'n rhedeg y daith ar gyfer elusen i godi arian at achos da.
Dyma pam y mae llawer o bobl yn dod ar hyd llwybr y Pererinion heddiw. Mae hi'n ffansïod y sandalau dipod. Efallai y gallwch chi gyfnewid sgidiau. Un peth da am daith Pererin Gogledd Cymru yw'r bywyd gwyllt a welwch chi ar y ffordd. Beth sydd gan pod? Dyna beth rhyfedd. Dwi ddim yn siŵr wyt ti'n gwneud defnyddio nhw'n iawn, pod. Mae diwedd Taith Pod o fewn golwg, yn Isenlli, yn nod i Bererinion ar daith Pererin Gogledd Cymru ers y 6eg ganrif. Yn y cyfnod hwnnw, roedden nhw'n dweud bod 2 Pererin dod i Enlli yn cyfateb i 1 i Rhufain. Dyfalwch faint o seintiau maen nhw'n deud sydd wedi eu claddu yma. Tipyn mwy na hynny, pod. A mwy. Pell ohoni. Maen nhw'n deud bod 20,000 o seintiau wedi eu claddu yma. Does dim rhyfedd bod yr ynys yn dal i ddenu pobl ar ôl y holl ganrifoedd. Mae pod wedi cyrraedd yn Isenlli fel llawer iawn o Bererinion o'i flaen. Mae cyfle iddo fwynhau tangnefedd a llonyddwch yr ynys. Dyma'r groes i gofio am yr 20,000 o seintiau sydd wedi eu claddu yno, medden nhw. Aros funud, pod. I ble wyt ti'n mynd? Cofio bod rhaid I ti fynd yn ôl rwan. Ar ôl wythnosau ar y ffordd, mae pod yn mynd adref I abati dinas Basing, wedi cwblhau'r bererindod. Da iawn, pod, ond cofio ein bod wedi deud bod angen 2 bererindod I Ynys Enlli I gyfateb â 1 I Rhufain.